الحمد لله رب العالمين، ناصر عباده المؤمنين، ومذل الطغاة والمتجبرين ولو بعد حين. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الذين قاتلوا وقتلوا لإعلاء الدين، ومن جاهد جهاده إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. رواه مسلم. Aziya noya bosóror 1 tarík, 1 mac, 2026. Añí onorár bái Cék Burhán, fura Rohingya koumor muúntu kessú zoruri hotá loiyóre házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foila Allah subhanahu wa taalar beintaha cúkuriya. Allah subhanahu wa taalaye Arkan Rohingya Salvation Armyre 2016 lóti 2026 foijjonto Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumor amanolla kaim raikké de yíanor uore mehénnot, muckil, tokolif ar emtahánor baade uddá Arkan Rohingya Salvation Armyre hamor uore kaim raikké de yíanor uore Allah subhanahu wa taalar beintaha cúkuriya, alhamdulillah. Ar mor fura Rohingya koumottú yían buzí luwa foribó. Añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi, íbar niyot Allar loiyóre yían fakka accíl de, nizor kúcir zindigire kurban gorí, Arkanor zominor mazé goliyóre, Rohingyar nojuwan ókkolor fuañre tákiyóre, duk hoctho mehénnotore bordac goríyóre, nizor aram biyaramore kurbani diyóre, Rohingya koumore ettefak ar ettehad gorí, Rohingya koumor azadire hásil goríbolla, Rohingya koumor cántire kaim goríbolla, Allar loi wadar mazé fakka accíl, ar endilla fura Rohingya koum loiyóre wada goijjíl. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala íbar beca beci cúkuriya. Allah taala añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununire fura Rohingya koum loiyóre ziyán niki wada goijjé, e wada yíanor uore añárar amir sadek de tolla, cócca de tolla buliyóre Arkan Rohingya Salvation Armyre 2016 lóti aijja noya bosóror 2026 foijjonto hamor uore baki raikké, Arkanor zominor mazé kaim raikké. Ar zibá niki Rohingyar ducmon, zalem terrorist e asé, íbar loiyóre lorai goríbolla buliyóre Allah taala añárare kobul goijjé, ar Allah pake añárare lorair mazé beca beci kamiyabi yó der, alhamdulillah. Etolla mor fura Rohingya koum, zibá añárar amir Abu Ammar Jununi asé, onora íbare hono halotor mazé no fóriba. 75 bosór baade añár uggúa amir, añár uggúa lidar faiyí de, añár uggúa kimoti lidar faiyí de, íbare onora hono halotor mazé no fóriba. Arekkán onora yíano yad rakíba, hono halotor mazé no fóriba. Añárar amiror duk, hoctho, mehénnot, iínore Allah subhanahu wa taala hono halotor mazé zaya no goríbo. Allah taala koribi muddotor mazé Rohingya koumore añárar amiror hoctho, mehénnot, ekhelas, niyot, iínor borkote Rohingya koumore azadir nemot loiyóre malamal goríbo, azadir nemotor girós banaibó, Arkanor zominor girós banaibó, incaallah. Ar añárar amir ehónor mazé ziyán emtahánor mazé asé, yían Allar húkum loiyóre óiye de, Allar húkum sára honó cis ói no fare. Onora fura Rohingya koume ummid rakíba, ar duar mazé yad goríba, an korib Allah taala asan gorí dibo, ar Allah taala hár emtahánor baade asan gorí de de. Etolla onora fura Rohingya koume añárar amirore duar mazé yad rakíba, hono halotor mazé no fóriba. Yar baade añí fura Ruáingga koumor bútore uo nojuwan ókkolor cúkuriya ada gorír. Ze nojuwan ókkole nizor bou fuain, nizor maa baforé cúçiyóre Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumor cántilla bóliyóre cúruttu lóti aziya 2026 foijjonto tokolif hoctho utáiyóre mehénnot gorédde yíanor uore ítarar becá-becí cúkuriya, ar ítarar maa baf, ítarar bou fuaindóro becá-becí cúkuriya. Ar Allar rastar mazé mehénnot gorédde nojuwan ókkolor maa baf ókkol ar femili ókkol, onora Allar hañsé becá-becí kimoti. Allah taala onorálla duniyat de akérator mazé becá-becí fozilot ar kamiyabi raikké. Onora honó hálotor mazé perecan no óiba. Ar zedún cúhada ókkolor maa baf asó, onoráro becá-becí cúkuriya. Onora Allar hañsé becá-becí kimoti cóksiyot ókkol. Nizor fuain cóhid ódde yíanoré onora honótte zaya no buzíba. Bolke zedún cóhid óiye, ítara yó nizolla jonnot wajib gorí loiye, ar onora maa bafolla yó jonnotor rastaré asan gorí diye. Hádisor mazé aiccé, uggúa cóhide 70 gua jahannamot zargói de, endilla nizor hándanottú 70 gua jahannamot zargói de, jahannam wajib óiye de, endilla maincóre nizor cúfaric loiyóre jonnotor mazé dahél gorá dibo. Aró zedún niki mor báiyain ókkol Allar dinolla bóliyóre zedún niki gereftar óiye, Allah taala tarár maa baforé ar femiliré sobore jomil ata gorók. Mor báiyain, yíane buzí loiyó, ham yíanor mazé kessú cóhid óibo, kessú zokmi óibo, kessú gereftar óibo. Incáallah, ze báiyain ducmonor hátor mazé gereftar óiye, iínor bodola loibolla, añára iínor bodola loiyóre zair, incáallah, onora bilkúl perecan no óiba honó hálotor mazé. Yar baade añár fura Ruáingga koum ókkol, ze ze decót, ze ze zagar mazé asó, onora nizor decór muhábbot ar Arkanor zominor mazé, Arkanor zominoré honó hálotor mazé no búliba. Fura Ruáingga koum ókkol, ze ze decót asó, onora Arkanor zomin ar Ruáingga koumor azadi ar cántir ummidoré onora hárai no feliba. Incáallah, añára mehénnot ar kurbaniré jari raikkí de óite gile Allar wada de ki, añára Ruáingga koumor azadi ar cánti faiyum. Etolla añí fura Ruáingga koumor nojuwan ókkoloré fitino dawot dir, onora Arkanor mazé aiyó goi, onora mili zuliyóre Ruáingga koumor azadilla bóliyóre onora mehénnot goró goi, onoráre fitino dawot dir de. Yar baade añí fura Ruáingga koumoré yían zanai dir, añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, jonab Abu Ammar Jununi hafizahullah, íbaye Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumor amonolla duniyar zaga zaga cúra ókkol banai diye, ar íinoré ehóno noya bafe mozbut gorá giyé. Ar ze decót, ze zagat cúra ókkol bana giyé, e decór, e zagar cúra inoré onora furafuri etemad ar biccác gorí faribá. Hás goríyore zibá miliciar cúra asé, íbaré noiya gorí, mozbut gorí, moidani mojlise cúrar faisala loiyóre kayem gorá giyé, onora íbaré yó mukammal etemad gorí faribá ar biccác gorí faribá. Añí yián fura Ruáingga koumoré zanai dir. Ar miliciar mazé zibá niki furan cúra accíl, ibáre kensel gorí diya giyé, ibá loi morkos loiyóre honó rabeta nái, honó taalluk nái. Ar añí yiáno zanai dir, hár decór, hár zagar báiyaindóre, amir sáfe ze nezam ókkol banai dil, e nezam mutabek hár decóttu, hár zagattú ze báiyainde cúruttu lóti loiyóre cúrar matahate taawun ókkol goittá, yá yó e nezamoré baki rakíyore cúrar matahat uwa foribó. Yar baade añí fura Ruáingga koumoré yián zanai dir. Ruáingga koumor bútore hár thaime thaime noya noya dúkabaz ókkol uçé, onoráttu iínoré zani raká foribó, sinno gorí raká foribó. Yar age yó añí onoráre zanai di, añí Cék Burhán Kuwalaiyóre dhoilla bodhoilla dorot ókkol deháiyore dúka ókkol diyé. Ar añí Cék Burhán edde ar komandar muhtaram Ustad Kháledor dormiyanor mazé anbon óiye buli hoiyóre dúka ókkol diyé. Añí onoráre sáf gorí hoiyóre zanai dilam, yá yó arekkán dúka der. Añí Cék Burhánoré muhtaram komandar Ustad Khalede bicí mojbur goríyore domki diyóre raikkí de. En hoiyóre dúka der, inor kessú hákikot nái, añí onoráre kúliyóre zanai didde. Yar age onorá hoi faro, añárar muhaddes sáb, janab Mustak sábor hókkor mazé yó hoil, hóde Amir sábe muhaddes sábore mojbur goríyore raikkí de, yá yendilla hotá in hoódde, in noiya gorí dedde noó, yar age tó loiyóre, eilla dúkabaz ókkole dúka gorí gorí aiyédde. Etolla onorá añár sombonde ziyán niki hotá hoór, onorá yíanoré honó hálotor mazé biccác nogoríba, in dúkabaz ókkolor noiya noiya dúkabazi. Yá endilla yar bútore aró noiya noiya goríyore dúkabaz ókkole dúka ókkol der, ARSAr hás membor kúalaiyóre, ARSAr hás manúic kúalaiyóre, yían ki buli hoilé, hóde ARSAr cúrar mazé golíle morkozottú foicá fa, hamot dua gorá noforé. En hoiyóre dúka der. Yíanor, iín óilde sorasor golot, iínor honó hákikot nái, onorá iínoré honó hálotor mazé biccác nogoríba. Kiyólla hoi faro né? Azadir rasta ziyán asé, yían foicá hamade rasta noó, yían bizines noó. Onorá beggúne zano de hotá, foicá loiyóre dec nofá, foicá loiyóre azadi nofá. Toi ARSAttú foicá loiyóre ham gorór hoódde yían keéngorí biccác gorá zaibou? Etolla yían sorasor golot, onorá iínoré honó hálotor mazé biccác nogoríba. Iín óilde dúkabaz ókkolor, noiya noiya bosóror, noiya noiya macór, iín noiya noiya dúka ókkol, onorá iínoré honó hálotor mazé onorá biccác nogoríba. Cúde ek dhoilla gorí noó, aró dhoilla bodhoilla goríyore dúka ókkol der. Yían ki hoi faro né? Hóde Arkanor bútore morkozor mazé usul ókkol báñgi felaiyé, Arkanor mazé ektelaf ói giyé goi, afosor mazé, Arkanor mazé honó manúic nái, dui uggwá manúic asé de iíno bicí mojburir sáte asé de. En hoiyóre dúka ókkol der, iín óilde mor báiyain, noiya noiya dúkabaz ókkolor noiya noiya dúka, onorá iínor dúkar mazé nuaibá. Hás goríyore, añí yían hoibar dekí, onorá fura Ruáingga koum, iín bekuf nái, suk fisóttu noó. Zeto dhoilla dúka dibálla suk, iín dúka diyóre koumor muúntu honóddin háçai nofaribóu. Yían añáttu dilor mazé onorálla buliyóre akida asé. Ar añí onoráre yíano húciyari dir. Muúntu noó endilla noiya noiya dúkabaz ókkole onorár dormiyanor mazé aiyóre dúka ókkol dibóu, ar fitna ókkol goríbou, onoráttu iínoré siní fara foribóu, ar onoráttu iínottú basi fara foribóu, añí onoráre húciyari dir. Alhamdulillah, Ruáingga koume hók nahók forisó goríyore dúkabaz ókkolore siní faredde yíanor uore onorár becá becí cúkuriya, ar Allah taala onoráre hókkor uore sabet kodom rakók. Ar añí onoráre yíano zanai dir, zedún cúrar báiyain edde ar cúrar báiyaindor fúañre mehénnot gorér, tarár becá becí cúkuriya. Allah taala taráre, Allah subhánahu wa taala taráre e mehénnotor uore, koumor hédmotor uore taráre Allah pake kaim rakók. Alhamdulillah, yar baade añí fura Ruáingga koumore yían zanai dir. Añárar ARSAr armi ókkole, ARSAr nojuwan ókkole, ar ARSAr komandar báiyain ókkole, añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullar wadar uore, etaator uore, nizamor uore sabet kodom tákiyóre, Mog bagi zalem loiyóre hondilla goríyore lorai gorér, fura duniyaye dekér. Añára amir sáfor wadar uore tákiyóre, zetodin foijjonto azadi no fai, etodin foijjonto añára Mog bagir hélaf lorai gorát tákiyum, Arkanor zominottú honó hálotor mazé no niliyum, incaallah. Ar añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununiye zendilla fura Ruáingga koum loiyóre wada goijjé, añára endilla wada mozin Arkanor zominottú no niliyum, incaallah. Allah subhánahu wa taala incáallah, koumor muhábbot loiyóre, Allar dinor muhábbot loiyóre, Arkanor zominor mazé añárar amiror etaat loiyóre, añárar amiror wafadari loiyóre, incáallah, hámica koumolla bóliyóre añára larái goríyóre zaiyum. Fura Ruáingga koume Arkan Ruáingga Salvation Armylla bóliyóre onora mozid dua goríba, honó hálotor mazé no fariba. Yar baade añí fura Ruáingga koumore yián elan gorí dir, moidani Mojlise Curar faisala loiyóre naibe spokesperson mukorror gorá giyé, zibár nam óilde Abu Hamdan. Yián añí fura Ruáingga koumore, fura Ruáingga koumor muúntu añí elan gorí dir, take onora buzí fara fán, onoráttu cók cúba no táke fán. Añí akérottí Bangladecór sorkar ar Bangladecór zedún dipart ókkol asó, onorár becá-becí cúkuriya gorír. Kiyólla bóli hoilé, hás goríyóre Dhaktor Yunusor becá-becí cúkuriya gorír. Kiyólla bóli hoilé, onora Bangladecór sorkare duniyar insáf goríya dhail uddá miliyóre Ruáingga koumor cántilla bóliyóre onora mehénnot ar kucíc ókkol gorí zoódde yíanor mazé onora Bangladecór becá-becí cúkuriya. Allah taala onoráre aró mozid toufik douk, e mozlum Ruáingga koumor hédmot goríbolla bóliyóre. Ar añí fura Ruáingga koumore yiáno zanai dir, zibá Bangladecór mazé mumena añárar boin Khaleda Ziya, Allah subhánahu wa taalar hukum accíl, duniyattú entekal ói giyé goi. Allah taala íbare Jannatul Firdousul Alar mazé zaga nosib gorouk. Allah taala íbar koborore jannator baganor bútottu uggúa jannator bagan banai douk. Allah taala íbare koboror mazé beci beci rehém gorouk. Íbar sualore Allah pake asan gorí douk. Onora zedún fura Ruáingga koum asó, onora yó íballa bóliyóre becá beci dua goríba, mogferatolla bóliyóre. Añí eddúre nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.